Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia i le amataga o lenei foi vaiaso ae usi mai le faafofoga. E le i maua mai se faamaoniga aloaia mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina pe ua toe pepesi le misela. Na tatou fesiligia le alii fomai sinia o le Matagaluega i le Aso Toonai i le itu lea, peitai na ia taua e lua ma'i o lo o masalomia, peitai o lo o faatali suega o ave i fafo e faamaonia mai ai. Ae i le potu o tamaiti i le falemai tele i Motootua i le Aso Toonai, na molimauina mai ai e le tinā iā Talie e ana le isi tamaitiiti lea na faatea faamalosi i tua. Na ia molimau o lana tama e afaina le fatafata, ae na alu ane le tamaitai tausi soifua ma fai le faasilasilaga i matua i totonu o le falemai o le faatonuga ane i le fomai mo matua i ai fanau ia ua faatonu e o i le fale e ui ina e le i atoatoa ona malolosi, ae o le mafuaaga faatetea ai latou talu ua i ai tamaiti i le falemai ua aafia i le misela. O le tala a le tinā lea ina ua tatou fesiligia e mulimuli ane o latou iloa o tamaiti masalomia i le misela ua ave i le potu i tua, ae ua leva ona miomio faatasi isi vaega ma tausimai mai le potu o lo o tuu ai tamaiti o masalomia i le misela. Peitai, o taua e le fomai na tatou fesiligia i le faaiuga o le vaiaso, o lo o talia suesuega ona iloa ai lea po o se siama misela. O le fefefe o matua ma aiga uma lava i le misela talu le faatalale i le puipuiga o le misela ina ua pipisi i Samoa ia Setema 2019. I faamaumauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le 5 masina mulimuli ane, Ianuari aso 6 2021, e oo ane i ai ua silia i le 5,700 tagata Samoa ua pisia i le misela, 83 na faamauina le maliliu ai o le toatele lava o tamaiti. O tamaiti sa faatetea i tua mai le itu o tamaiti i le Aso Toonai lea na tea nei i le falemai tele i Motootua ona o masalomiaga o le misela, ua taua e le tinā iā Tali ua matua sili atu lena fuafuaga mo ia ma lana tama. Le ave o Talavai i le fale ma tausi ai lana tama. E lē manao i le pagatia lea na oo i ai matua sa maliliu a latou fanau i le misela o le 2019. O lo o i ai lava le faitalia i faamasino e toatolu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea ua faamuta e le Tulafono a latou galuega. E toe talosaga ai ni o latou nofoa i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le latou galulue ai sa faagata i le Aso Faraile lea na tea nei. O agavaa o le tagata e avea ai ma faamasino, e aofia ai le avea o se matai tausinuu ma fai monotaga, peitai, o matai ua aveesea nei ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e aofia ai le Susuga Tuioti Sakaria Taituave, o Iuga Sefo Fautualii ma Tuilagi Saipele Esera. Ina ua tatou fesiligia le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Faamasinoga, le Susuga Matamua Vasati, na ia saunoa ua afua ona aveese faamasino nei ona o le manaoga o le Tulafono. E le o se faaiuga na faia e le Kapeneta po o le Komisi o le Faamasinoga. O le faaiuga mai totonu o le Tulafono Faavae o Samoa. O le taimi na faatautō ai faamasino ia ia Aperila 2021, ae o le taimi lena ua faaaoga ai le Tulafono 2020. O le Tulafono lena 2020 e le i mautū mai lona atoaga, peitai na faatoa faaatoatoa lona teuteuga i le tausaga na tea nei, 2022, ma toe sefe ai faamasino o le 1981. Peitai ua le 1981 po o le 2020, ae oso faaogatotonu mai ma fesiligia ai loa le fautuaga a le Ofisa o le Loia Sili. Saunoa Matamua, a na faatautō latou nei i luma atu o le tausaga 2020, atonu e sefe mai le Tulafono o le 1981 o latou tofiga, peitai na faatoa faatautō ia Aperila 2021. Ae o latou tusi na avatu i ai, o lo o tatala pea le avanoa mo latou e toe talosaga mai ai i ni avanoa faafaamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma e alu lava i luga o le ala o mea. O le tusi na avatu e le Lesitala o le Faamasinoga i faamasino ia e toatolu, o le taunuuga lena o le faaiuga a le Komisi o le Faamasinoga. Ae mai lava le Faamasinoga na tatou fesiligia foi le Afioga i le Minisita i le tulaga tau i totogi o faamasino, na ia saunoa ua avatu foi i le Faamasinoga le tulaga lena e mataitu ai totogi o le aufaigaluega po o faamasino. O salaries, ua kasi ngā mea la nga pasia mai i amendments nga fai. e faaaoga pea totogi tuai mai le 1981 seia vagana ua aloaia. Ia, a o totogi o le vaega le LTC, ia e fai uma e le komisi, aua o lea ua ave le malosiaga i le komisi e fai ai e latou faatino po o a ni mea e manaomia ma ni taiala mo le faatinoga o le latou galuega. Ia, o le isi part lea o le faiga o totogi o salaries o judges. A o si ona la, e amata mai le Sui Peresetene totogi o faamasino e fai na latou faia, na tau loa le Sui Peresetene, Peresetene Lagolago ia ma faamasino o le uluai faamasinoga. Minisita o le Matagaluega o Faamasinoga, le Afioga Matamua Seumanu Vasati Pulufana. O le siitia o fesootaiga televave mai le vateatea ma laina i le alititai, o se atinae a le Malo ae o pisinisi tumaoti ua iloga lo latou sao i le atinaeina o Samoa ma lona tamaoaiga. Peitai, o lo o sau faatasi ai ma ona foi aafiaga i totonu o aiga, o aoga, ekalesia, o nuu, ma le soifua maloloina ae o le tatou aganuu. Matauina i totonu o aiga ua misa ma felauai, ua talepe ai le va tapuia. I totonu o aoga ua aoaoina ai tamaiti i le faaaogaina o tomai faaonaponei, ia popoto e faaaoga ina ia faigofie ai fesootaiga tau aoaoga. I le mataupu lava lea o fesootaiga televave i totonu o nuu, ua fai ai tapu, ma ua taofiofi ai le saolotoga o le tagata e faaali ai manatu i luga o fesootaiga, talu le faamata'u o le sala i le nuu pe a faaali se manatu e faasagatau ai i se faaiuga fai a le nuu. O le soifua maloloina ma ona ia foi aafiaga mai fesootaiga televavave, ua le lava malologa a se vaega fai telefoni ona o le tosina e matamata i faasalalauga oi luga ma aafia ai le faatinoga o galuega ae o tiute fai o aso taitasi. Ae i se vaega o aafiaga o le tatou aganuu i fesootaiga televave, na talanoa ai le Afioga a Dwayne Tupai o Lalovaea ina ua fesiligia e le polokalame o Sou Taofi a le Leitio Polenisia. O aso ua mavae, ia, o Samoa, ia, e afiafi ifo loa le aso, ia, ua faapena ona maopoopo mai e fai faigalotu, ia, a maea le faigalotu, e sosoo ia taumafataga o le afiafi, o matua faapena fanau. I aso ia, e le i ai ia ni telefoni ma ni TV ma ni mea faapena i aso ia. A o aso nei, ia ua pei ua faoa e nei vaega ia le taimi, ia, a o le matagofie o le fealofani o tagata Samoa. Afai i le tulaga i le tatou aganuu, ia, ua tele ia tu, ia aoaga foi ua atunuu mai fafo, ia ua mafai ona ofi mai totonu o Samoa. Pei o le pina o le faamatalaga o si o tatou gagana. Matau foi, ia ua matele lava ina ona palasi ia le faaaogaina o le gagana faa-Peretania, ia i totonu o le siosiomaga o aiga. Le Susuga a Dwayne o lo o fai lana pepa i le Iunivesite Aoao a Samoa e faamoemoe tele i luga o fesootaiga televave. O Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.